Propos mitɔn, nyǐkɔ mitɔn ɖésú ɔ́, mi hɛn mi ná ná toví tosi lɛ́ɛ a? Nyǐkɔ ce ɖésú ɔ́, Xwénu Apollinaire wɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ. Xwénu Apollinaire. Bɔ hansinɔ ka wá nyí. É wɛ wá nyí Alɛví ɔ́. Hwetɛ́nu mi bɛ́ han? Yɛ ɔ́, è nɔ xa mɛɖé dó mɛxó lɛ́ɛ mɛ ǎ, tɔn ma ma hwe ǎ mɛ. Xwe dévariation mitɔn wá jɛ́n nyɛ ɔ́ bɛ́ azɔ̌ mɛ. Un bɛ́ han ɔ́, xwe tɔn kpíkpé mɛ wɛ déva wá mi gɔ́n fí bɔ é jɛ nǔ ɖɔ jí hwe ɖé nu. Bɔ mi dó bɛ́. Káká jɛ fí égbé din ɔ́, agban nabí wɛ mi ka bló? Agbanxwɛ ce 26gɔ́ wɛ un ɖe tɔ́n din, é wɛ ɖo yɔ̌yɔ́ nyɛ din. 26gɔ́ wɛ mi ɖe tɔ́n. Tɔ́ mitɔn nɔ ji han abǐ nɔ mitɔn nɔ ji han mi lɔ bɛ́ han? Tɔ́ ce nɔ ji, nɔ ce nɔ ji. Mais nɔ ce yɛ wɛ nɔ ji, tɔ́ ce yɛ hǔn wɛ nɔ xo. Hǔn é nɔ dó we nú vodún sagbadá ɖo hǔn xɔ mɛ bɔ è nǎ ɖe tɔ́n jɛ sato ɔ́. Papa ce wɛ nɔ xo hǔn bó nɔ dó vodúnhún ɔ́, papa ce wɛ nɔ xo. Mais nɔ ce yɛ wɛ nyí hansinɔ. É wɛ xo hǔn xóxó yětɔn e nɔ ylɔ́ ɖɔ avɔgán ɔ́, é wɛ nɔ ce xo. Oo, fítɛ́ nɔ nú tɔ́ mitɔn kpó nɔ mitɔn kpán? Aja Lalonu wɛ mǐ bǐ nyí. É wɛ nyí. É wɛ, tɔ́ ce nɔ ce Aja Lalonu wɛ bǐ nyí. Fítɛ́ Tɔba ka byɔ́ hǔn mɛ nú mi ɖe? Énɛ́ wɛ nyí nǔkpácá bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ, ɖó nɔ ce nyí Aja Lalonu, tɔ́ ce ɖésú nyí Aja Lalonu, nyɛ ɖésú ka bɛ́ Tɔba. Tɔba ɖíe. Hǔn éyɛ́ xo wɛ un ɖe ɔ́, Maxín lɛ́ɛ sín hǔn wɛ. Maxín lɛ́ɛ sín nǔ, Ganyɔ́ Alɛdo sín alɔ mɛ nyɛ mɔ ɖe. Hwenu e nyɛ ɖo kpɛví ɔ́, un se Ganyɔ́ ɖo han ji wɛ ɔ́, é nɔ víví nú mì. Un ka ɖo fí din ɔ́, un ka yi Ganyɔ́ sín tomɛ bó yi dɔ́ bó bló azǎn atɔn kpɔ́n gbɛ ce mɛ ǎ. Un ko ɖɔ énɛ́ dó han mɛ gěgé gěgé, é sɔ́ nyí nǔ bɔ ná ɔ́ tɔn ǎ. Hǔn nǔníná e è nɔ ɖɔ ɔ́, mɛɖé ma ná ɖó preuve tɔn, nyɛ ɖó, nyɛ ka yi kplɔ́n cóbó xixo wɛ ǎ. Nyiɖée, nyɛ lɔ ma kplɔ́n xójáwéma lo có hɛn wá yi ɖɔhun, a dó gbe nú Mawu gbɛɖótɔ́. Bɔ ná kanbyɔ́ mɛ ɖaxó Alɛví ɖɔ jí ɖé, vogbingbɔn ɖětɛ́ ka nyí ɖo é nyí hanjitɔ́ kpódó hansinɔ kpó tɛ́ntin a jí? Nǔgbó wɛ, hanjitɔ́ kpó hansinɔ kpó ɔ́, nú è ɖɔ kpowun bɔ é jɛ te lě e xɔgbli nɔ jɛ te ɖo zofín mɛ bɔ mi gbo e mi gbo e ɔ́, nú mɛ bǐ ná gbo mɔ̌ ɔ́, è nǎ sɔ́ ylɔ́ ɖɔ nǔ ɖokpó. Hanjitɔ́ hansinɔ ka nyí ɖokpó ɔ́ ǎ. Hanjitɔ́ gbɔn vo nú hansinɔ. Gbɔn nɛ́. Énɛ́, hansinɔ, nɛ̌ ná tínmɛ gbɔn nú we din? Hansinɔ, mɛ e Mawu ná kpíkpé tɔn wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hansinɔ. Mɛ e nɔ kɔnpo, mɛ e nɔ kpa, mɛ e linlin ɔ́ nɔ wá ná, bɔ é nɔ ji ɔ́ wɛ nɔ nyí hansinɔ. Hanjitɔ́, mɛ e nɔ ɖíɖá mɛ ɖěvo tɔn, mɛ ɖěvo hanjitɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hansinɔ. Kpaa nyǐkɔ hansinɔ, hansinɔ hɛn ná ylɔ́ mɛ bǐ ɖɔ hansinɔ. Mais hanjitɔ́ ɖésú ɖésú ɔ́ gbɔn vo nú hansinɔ. Ntɛ́ ka nyí aziza? Hansinɔ ɔ́ ɖɔ nɔ aziza é ná mɛ, ntɛ́ ka nyí aziza? Un ná wá fí din bó ná hɛn ca ɖó mɛxó mɛxó lɛ́ɛ, ajaxwí lɛ́ɛ, doyen Sagbo han lɛ́ɛ ɔ́, káká yi jɛ doyen ce Zǐnganyɔ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, yě ko nɔ ɖɔ aziza aziza, bɔ nyɛ lɔ wá se mɔ̌. Un ka mɔ ɖo fí ɖé din bɔ fí aziza ɖe ɔ́, ná kplá mɛɖé bó ná yi xlɛ́ ɖɔ aziza ɖe ɔ́. É tó nyí é nɔ wá ta nú mǐ, bɔ è nɔ kpa han ɔ́, ɖó nǔ ɔ́ ná wá din ɔ́, fí e un ɖe din ɔ́, un jínjɔ́n fí xwíí din ɔ́, nyɛ ko mɔ han. Un mɔ ɖɔ aziza e ɖɔ è ɖe ɔ́ nɛ́. Mɛɖé nɔ ɖɔ aziza ɔ́ ɖe bɔ é ɖo fí ɖé, é ɖo kɔ́ mɛ, é ɖo nǔɖé tɔn mɛ. Un gba mɛxó lɛ́ɛ ce ǎ, aziza ka ɖo fí ɖé bɔ è nɔ yi sɔ́ bɔ nyɛ tunwun ǎ. Mɛɖé ka ná wá ɖɔ din tawun ɖɔ é ɖo fí ɖé bɔ è nɔ yi sɔ́ ǎ. Nǔ wɛ nyí bó nyí nǔníná Mawu tɔn, bó ka ɖó su. É ɖó su éyɛ́ bɔ un tunwun. É ɖó su. É ɖó su. Su tɛ́? Su e ɖ'é wú bɔ un tunwun ɔ́ nɛ́ nyí ɖɔ nyɛ fí din é ɔ́, yě ko ɖ'é wú xóxó cóbɔ Alɛví ɖɔ ɖi din ɔ́, é ko ɖ'é wú xóxó cóbɔ un wá bɛ́. Mɛ e ɖ'é wú xóxó bɔ un wá bɛ́ ɔ́, ényí è ko tunwun i, énɛ́ dǐndín énɛ́, mɔ̌to tɔn nɛ́, bɔ è mɔ mɛxó lɛ́ɛ kpowun bó ko nɔ xún ahɔnxlomɛ mɛ yětɔn e ayǐ jɛ gbé ɔ́, kéze ɖé ɖé wɛ nɔ jɛ ayǐ. Mɛxó lɛ́ɛ wɛ nɔ yi do ná ɖo aziza kpáxwé éyɛ́. Su e ɖó bɔ un tunwun tawun ɔ́ nɛ́. Énɛ́ wɛ zɔ́n lobɔ kɛnhwan ɖé lɛ́ɛ wɛ a, doyen ce Bǐtíbɔtɔ́ lɛ́ɛ nɔ xomlá yě, Médéric Félix hun tɔn jí, ɖě nɔ SCDE hwenɛ́nu, à dimanche prochain. Mi nɔ dó ahwan wě nú hweɖěbǔnu. Gbeta we ɔ́ mɔ xódó do wa ɖɔhun jɛ́n ná nyí mɛ. Aga jɛ́n ná xódó. Aga jɛ́n ná nyí, ɖó nyɛ tunwun bǒ e nyɛ wa tawun din. Bɔ énɛ́ ɖɔ alɛ̌ fí Ajǎ wɛ un jɔ ɖe hǔn, Lalo ɔ́ ma nyí Maxi tomɛ nɛ́. Mais Lalo ɔ́, nyɛ ɖo zone ci ɔ́ wɛ nyɛ ɖe. Lalo mɛ wɛ un ɖe. Lalo ya Maxi ɔ́ dó fí ɖé ǎ. Lě nǔ ka nyí gbɔn din bɔ un ɖ'é wú bɔ é ma sɔ́ kɔ lɛ́ wɛ ǎ. Un wá ɖɔ dó ayi mɛ bó ɖɔ abǐ do e nɔ yi nú mɛxó lɛ́ɛ wɛ ná zɔ́n nǔ élɔ́. Un mɔ ɖɔ su aziza tɔn ɔ́, mɛ sísí wɛ, mɛxó lɛ́ɛ sísí wɛ nyí. Égbé din ɔ́, hansinɔ ɖo kpɔ́. É wɛ un ɖɔ má kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí, nɛ̌ ka gbɔn bɔ hansinɔ ɖo kpɔ́ có ɔ́, mi kɛnklɛ́n mɛ, è nɔ ɖo han ji wɛ. Nú mǐ ná kpɔ́n ɔ́, é tó nyí ɖɔ mɛ din tɔn lɛ́ɛ wɛ ji han hú mɛ xóxó lɛ́ɛ ɔ́, un tunwun, abǐ mɛ xóxó lɛ́ɛ wɛ ji han hú mɛ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, un tunwun tawun ǎ. Ɖó un nɔ wá mɔ nǔɖé lɛ́ɛ ɖo yě sí bɔ é nɔ kpácá mì. Bɔ è ɖo han ji wɛ có ɔ́, han xóxó lɛ́ɛ kpo ɖo zo ɖu wɛ. Fí énɛ́ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ dó lǒ ɖé ɖɔ gbɛ gba kún nyí hɛ̌nnu wɛ gba ó. Un se fɔngbe ɖé ɖɔ mɔ̌. Nǔ e mǐ mɛ dinví lɛ́ɛ abǐ han din tɔn jitɔ́ din tɔn nɔ hun, bɔ vǐ e ka nɔ hɛn kpogɛ nú tɔ́ tɔn mɛ jɛ́n esprit ɔ́ lɔ ná byɔ́ sín. É ná nɔ ma byɔ́ nyi lɔ lanmɛ ǎ. É ka nɔ yi agun mɛ bó ɖɔ nyi ɖíe lóo ǎ. Mais aziza yi dó wɛn mɛxó lɛ́ɛ ɔ́, é gbɔn vo ní bonsoir public e ɖɔ è ɖe din lɛ́ɛ. Hanjijɛ é bǐ ɖ'é mɛ, mɛ e nyí xóxó ɔ́ ɖɔhun ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo mimɔ ɖó mɔ̌ jí wɛ. Mǐ ɖo mimɔ ɖó mɔ̌ jí wɛ. Ɖó fɔngbe ado ɔ́, è nɔ dó mɔ ɖɔ lóo ǎ wɛ a ɖɔ mɛ din tɔn lɛ́ɛ jí xóxó ɔ́ wɛ a, abǐ xóxó ɔ́ jí xóxó. Xóxó lɛ́ɛ wɛ wɛn jɔ wɛn ɔ́, yědɛɛ wɛ dó wɛn jɔ wɛn ɔ́. Bɔ mǐ nɔ wá mɔ nǔsísɔ́ xóxó ɔ́ mǐ mɔ. Bó ka ɖo nǔsísɔ́ hansinɔ din tɔn lɛ́ɛ tɔn mɔ wɛ, xó tɛ́ mǐ ka ɖo, nɛ̌ midɛɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ gbɔn? Gbɛ ɔ́ hun nukún pɛ́pɛ́ bɔ mǐ mɔ ɖɔ nǔ e mɛxó mǐtɔn, bonbá e mɛxó lɛ́ɛ tɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, bonbá nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ tɔ́ bɔ alɔví nú nɔ ɖibla bú. Égbégbé din ayi, mǐ sí dó énɛ́ yi tɔkpá, mǐ sí dó bó dán ǎ. Ani ka ɖíe lɛ́ɛ hɛn ná ɖɔ mɔ̌ nú mǐ? Mǐ ná gbɛ́ énɛ́ ɔ́ ǎ. Mɛxó lɛ́ɛ hwenu ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ gbá avɔ ɔ́, è nɔ sin, nɛ̌ nɔ ɖɔ, è nɔ sin adɔkɛn d'é jí. Égbégbé din ɔ́, bɔ è sɔ́ nǔ bɔ è nǎ byɔ́ toxo mɛ ɔ́, è nǎ sin dín, é nyí sin e mǐ ná zɔ́n ɖɔ è nǎ zán walɔ énɛ́ dandan ǎ. Mais nǔwalɔ ɖo han mɛ tɔn égbé égbé tɔn ɔ́, è sɔ́ bó ná jlɛ́ dó mɛxó lɛ́ɛ tɔn wú ɔ́, mǐ ná dó aziza wɛn ɔ́ ɖésú ɖésú ɔ́, wɛn ɔ́ ɖésú ɔ́ ko ɖo mɛ bǐ jí din e mǐ ɖe é ǎ. Nǔsísɔ́ ɔ́ ɖésú sín ali jí ɔ́, ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ nyɛ nɔ jínjɔ́n télé kɔn din mɔ kpɔ́n bɔ è nɔ bló, nyɔ̌nu mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ nɔ bló, é nɔ nyɔ́ kpɔ́n lóo, é nɔ nyɔ́ kpɔ́n lóo, hɔnví ɔ́ lɔ nɔ nɔ xó sín bɔ è nɔ design wɛ è nɔ lɛ́ ylɔ́ ɖɔ. Design wɛ è nɔ ylɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ bɔ un nɔ se. Bon, to ɖo nukún hun wɛ kplá mǐ gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ. Mais è ma si sɔ́ énɛ́ bó ná ɖɔ é xo mɛxó lɛ́ɛ tɔn ná nɛ́. Gbɛ ɖo nukún hun égbégbé din ɔ́, gbɛtɔ́ nɔ wá, nyɛ ɖo télévision ya radio mitɔn 4 FM fí wɛ é. Un ɖo mɔ̌to mɛ, bɔ hansinɔ ɖé ji han bó ɖɔ lé ɔ, un yi káká é ɔ́, un ko lɛ́ wá din, un yi káká é ɔ́, un ko lɛ́ wá din, mi wá, mi wá, mi wá dó mì zo. Ɔ nǎ. Ó hán mɛ ɖé lɔ hanjijɛ ɖe hǔn. Hǔn un wá ɖótó nǔ lɛ́ɛ káká é ɔ́, mɛ ɖé mɔ nɔ, è wá bló spectacle ɖokpó ɖo terrain wɛ mǐ wá hwenu e togán xóxó Yayi nɔ fí ɔ́. Bɔ é tó nyí 1er août abǐ veille ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ mǐ artiste lɛ́ɛ. Mɛ énɛ́ ɔ́, hansinɔ ce doyen ɖaxó xá nǔ jí bó ji han. Bɔ dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ nɔ agun ɔ́ tó bó ɖɔ mi sɔ́ ɖo mɛxó lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ a? Mɛ e ka ɖɔ xó énɛ́ bɔ nɔ din xá nǔ jí ɔ́, bɔ è xo alɔ ná. Awe, bɔ è nǎ ylɔ́ artiste bɔ é ná hɛn micro bó ná dó wɛn jɔ wɛn, message ɖagbe ná tɔ́n bó byɔ́ tó mɛ bɔ vivɔ ná blá we ɔ́, é sixú ɖɔ nú mɛ e ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ bɔ è nǎ dó wɛn ɔ́ a? Éeǒ, éeǒ. Tɔ́ towe kú, nɔ towe wɛ kú bɔ a ja cérémonie tɔn bló gbé, bɔ jour d'enterrement tɔn è nǎ tɛ́ nǔ bó ná xo bó ná dó wɛn, mɛ e wá fínɛ́ bǐ ná ɖo fier ɔ́, un hɛn van bó ɖo dǐndín wɛ, mɛxó e kpɔ́n lɛ́ɛ ɖo han ji wɛ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ nusú élɔ́ ɔ́ sɔgbe dó gbɛ ɔ́ nu. É ɖo mɔ̌ có, yěge aba ɖíe ɔ́, hwetɔnnu hán é ɖó temps tɔn bó ɖó hwetɔnnu, bɔ è hɛn ná bló. Ɖó mǐ jínjɔ́n bar mɛ din bó ní É da go ɖokpó, a da ahan nɔ nu é go ɖokpó, a tɛ́nkpɔ́n sísɛ́, bɔ ɖokpó adaɖé jɛ́n a nɔ nu, bɔ gbɛ̌ towe lɛ́ɛ ɖɔ mɛ la wá nu ahan bó, gbɛ ɖo yɔ mɛ ǎ, bó wá ɖo yě mɛ bó nu we ɔ́, nú é jɛ asá zé dó jǐ jí ɔ́, hwi lɔ ná jɛ asá zé jí. Hwi lɔ ná jɛ asá zé xá yě jí ɖó a tunwun ǎ, é jɛ yi jí, asá hwi lɔ tɔn jɛ jǐ jí. Donc énɛ́ lɛ́ɛ ná ahan, é ka ɖó gan tɔn mɛ. Hǔn nǔsísɔ́ e ɖo han kpáxwé din, bó gbɔn vo nú xóxó lɛ́ɛ sukpɔ́. É ka yi jǐ wá do bónú han a kpɔ́n radio mɛ din ɔ́, bónú è sɔ́, bon, polyrythmo lɛ́ɛ sín nǔxixo e xo ɖ'ayǐ ɔ́. Nú é cí gbɛ ɔ́ tó ɖo te ɔ́, un tunwun ǎ. Mais é ka dǐndín yɛ din ɔ́, tó towe ná nɔ te, a nǎ nɔ te bó ná ɖótó nǔ. C'est-à-dire nǔjlɛ́dónǔ lɛ́ɛ sukpɔ́ da. Mǐ ná ɖɔ nú nyaví ce ɖɔ mɛ jí ní zé polyrythmo ɔ́ ɖokpó dó mɛ ɖě é ɖɔ gbɔn é, ɖó nǔ e wá kpácá nyɛ é nɛ́. Yě ɖo han ji wɛ bɔ dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ ɖo han ji wɛ égbé din kpɔ́ gégé. Bó ɖɔ mɛ jí ɖé è ka nɔ káká lobo wá yi zé han xóxó lɛ́ɛ ɖě bó xo égbé ɔ́, é nɔ lɛ́ jɛ mɛ nú ɖokpó ɖokpó mɛ lɛ́ɛ tɔn hú ɖě lɛ́ɛ e è nɔ xo é. Mi bo tɛ́nkpɔ́n bó ɖótó élɔ́ kpɛɖé. C'est ça. Ah oui. Hein ? Direct. Direct. Direct, voilà. Pourquoi oui, direct ? Ah non, mais c'est vrai. Minute. Énɛ́, toví lɛ́ɛ se din ɔ́, é byɔ́ lanmɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ ɖokpó ɖokpó, mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó ɖó azɔ̌ tɔn ɖo gbɛ̌ta lɛ́ɛ mɛ. É wɛ nyí ɖɔ mɛ ná xo guitare basse ɔ́, é ɖe, accompagnement ɖe, mɛ ná nɔ caisse jí ɔ́, é ɖe, bassiste ɖe, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖe, bɔ è nɔ xo, bɔ mɛ ná ji han lɛ́ɛ ɖe, mɛ ná yí han lɛ́ɛ ɖe, bɔ è nɔ xo bɔ è nɔ jɛ dó han mɛ. Din ɔ́, machine wɛ è nɔ zé wá. Machine wɛ tɔ́n din, bɔ è nɔ xo lɛ́ɛ bǐ ɖo machine mɛ. Kpowun ɔ́, mɛ ɔ́ vɛ́ mɔ micro ɖokpó bɔ é yɔ, é ko kpɛ́ tó kpɔ́n lɛ́ɛ dɔn lé dɔ, gbogbo kpa ɔ́ bɔ gbɔn tó gbɔn bɔ énɛ́ bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ jɛ́n wɛ nɔ ɖe bó nɔ lo nɔ ɖe kɔn. Bɔ ée nyí baɖabaɖa tɔn é ɔ́, nǔ gblégblé, han gblégblé, xó gblégblé ɖɔ dó han mɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ nyí nǔ énɛ́ din. Bɔ è yɔ, bɔ énɛ́ è nɔ ɖe kɔ, énɛ́ kplá mǐtɔn a? Un ɖɔ hun ɖě ɖyɔ́, we tɔn lɔ ná ɖyɔ́. Gbɛ hun nukún ɔ́ pɛ́pɛ́. Mǐ ɖo mɔ̌ ɖɔ có, é ajɛ lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ ɖokpó jɛ́n nɔ yi byɔ́ mɛ kpo mɔ lɛ́ kɔ kpó CD tɔn kpó. É sɔ́ besoin club kpó nǔ ɖě kpó ǎ. A mɔ jɛ mɛ a? Donc, é ɖo mɔ̌ có gbɛtɔ́ ɖ'é mɛ ɖo din tɔn ɔ́ mɛ, bó ná ɖɔ nǔ bɔ é hɛn ná nyɔ́ se, é ɖ'é mɛ. Énɛ́ wɛ ma sukpɔ́ sɔ jijɛ sɔn e ɖɔ mǐ ɖe ǎ. A nǎ nyí hansinɔ bó ná kpan nukɔn micro. Nyɛ wá fí din ɔ́, nú ɖɔ é ma nyí ɖɔ xó mǐ ná gbajɛ̌ xó mɛ wɛ ɖɔ ǎ. Un sixú ɖɔ xó ɖokpó có fó ǎ, a kan nǔ byɔ́ mì ɔ́, hǎn jɛ́n ná yí gbe nú we ná. Un ka ná kpá sín xwé wɛ ǎ. Un mɔ nukɔn ce lě ɔ́, un mɔ nukɔn ce ɔ́, han mɛ jɛ́n ná byɔ́. Nǔníná wɛ. Lě e ná mì gbɔn pɛ́pɛ́ ka sixú ná hwɛ dǎ hǎ wɛ a? Lě e ná hwɛ gbɔn, é ɖo mɔ̌. Mɛ mǐ bǐ dandan jɛ́n ná ɖɔ nǔ ɔ́ dandan mɔ̌ wɛ ná nyí a? É nɔ mɔ̌, é kplá mǐtɔn ǎ. É kplá mǐtɔn ǎ, má kplá mǐtɔn nɛ́, é ka lɛ́ ɖo mɔ̌ có. Nɛ̌ ka tínmɛ gbɔn din? Mǐ ka ná gbɛ́ ǎ, é nyí axɔ́sú. Axɔ́sú to tɔn, gǎnyɛnu tɔn e alɔ tɔn ɖibla se kpɛ́n din é ɖɔhun nɛ́ ɔ́, é sixú ɖe wě ɖé d'é wú ɔ́, é nyí dandan hwɛ ma sɔ́ ji han ɖě ó ɔ́ tɔn wɛ ǎ. Mais é nyí è créé fí ɖé, è hun fí ɖé din bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ nɔ gbɔn mɛ. A nyí hansinɔ jɛ́n nyí awa din tɔn, è nǎ nɔ ɖótó nǔ lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é hɛn ná nyɔ́. Un ɖó daa ɖé bɔ é ɖo Agbǒ mɛ, bɔ nyaví ɖé ji han bó ylɔ́ nyǐkɔ tɔn. Lě e è nɔ ji han mlá mɛ jɔmɛ mɛ tɔn ɔ́, bɔ é sɔ́ CD ɔ́ yi n'i bó ɖɔ ní xo kpɔ́n. Bɔ daa é xo, mɛ e ɖɔ un ɖe ɔ́, é xo CD ɔ́ kpɔ́n, bó ylɔ́ commissariat bɔ è wǎ sɔ́ nyaví ɔ́. Ayi. È wǎ sɔ́ ɛ. Nǔ e nyaví ɔ́ ka wa é tɔn ǎ. É ji han, a nyí boss ce bɔ ji han bó ylɔ́ nyǐkɔ towe. Mɛ tɔn lɛ́ɛ wá, mɛ tɔn lɛ́ɛ wá ɖɔ nú commissaire bó ɖɔ lé: Gǎn kúkú énɛ́ kún sixú hɛn nyǐkɔ mitɔn nu ó. Lě kú gǎn gbɔn ɔ́, bó ylɔ́ nyǐkɔ mitɔn zɔn mi wlí lé jí. É ma sɔ́ yi ɛ gbeɖé. Bó ji han bó ylɔ́ nyǐkɔ mitɔn ɖ'é mɛ ó. C'est-à-dire, nǔ ɔ́, a kpɔ́n, é hwɛ́n han, é wa ɖě tɔn, é ka tunwun ɖɔ xó nyí Dah Hwawe ɔ́, Dah Hwawe ɖɔ jɛ́n ɖe ká bɔ kpó gǎn kúkú. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mɛ énɛ́ mɔ nɔ ɖo mɔ̌ ɖɔ din é ɔ́, é ja ɖěvo jí gbé ayi tɔn ná mɔ ɖɔ nǔ e un ɖɔ wá yi ɔ́ nǔ ɔ́ nyɔ́ ǎ wɛ zɔ́n bɔ è kplá mì wá fí. É nyí axɔ́sú sixú ɖe wě xá mǐ. Axɔ́sú sixú ɖe wě xá mǐ. Ɖó lě e hanzɔ́ mǐtɔn ɔ́, axɔ́súxwé lɛ́ɛ ja mɛ yí gbé ɔ́, è nɔ déposer dossier wɛ. Buvette zɔ́ ma besoin de dossier ǎ ɖɔhun bɔ han lɔ ɔ́, é ma besoin dossier ǎ é ɔ́, é yí micro ɖo fí ɖé bɔ é ɖɔ: "Ah, fí gbe towe nyɔ́ mɛ, é ná yi studio sɔ." Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ ɖo nǔ lɛ́ɛ ɖe nǔ ɔ́ mɛ. Mǐ ná byɔ́ e nyí hanjitɔ́ mǐtɔn, gbɛ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bó ná byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé. Égbé din ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, mi mɛ e nɔ ji han, bɔ é nyí to mǐtɔn mɛ han traditionnel lɛ́ɛ é ɔ́, gěgé ɔ́ lɔ mɛ ɔ́, é cí ɖɔ azɔnkwín énɛ́ ɔ́, virus énɛ́ ɔ́ lɔ byɔ́ mi lɔ mɛ ɖɔhun. Bɔ é xo cɛnkún mɛ ná xo, é xo gota é ɔ́, nyi lɔ ná xo, nyi lɔ ná xo akɔ́nhún, dandan nyi lɔ ná xo zɛ̌n. Bɔ yě ka ɖ'é kɔn din ɔ́, mǐ sɔ́ mɔ han ɖagbe ɖě ɖo han lɛ́ɛ mɛ ǎ, ɖo traditionnel lɛ́ɛ mɛ ǎ, nɛ̌ ka gbɔn bɔ é cí mɔ̌? Ɖó ényí ɖɔ mɛ e kan flan mǐ byɔ́ kú nú mɛɖé wɛ ǎ, mɛ xó e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ wá gosín fí ɔ́, mǐ ná ba han kpo sín. Yě ɖo yiyi wɛ tɛ́ mì dín ma yá wǔ xwedó yě wú lɔ mɔ hán fí ɖě nɛ́. Mɛ ɖě tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yɔ ɖɔ jɛ́n lɔ ɖe bo yi hǔn. Énɛ́ ɔ́ lɔ lɛ́n wɛ. Mɛ mǐtɔn lɔ ɖe nǔ e a jlɛ́ din ɔ́, musique trad mǐtɔn mɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ yi studio din, mɛ lɛ́ɛ nɔ yi din bɔ yě ɖokpónɔ nɔ yi kpowun bɔ è nɔ régler nǔ ɔ́ bɔ è nǎ xo nǔ lɛ́ɛ ɖokpó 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 bɔ ton ɖokpó e, gamme ɖokpó e é hɛn sín zǎnzǎn é ɔ́, é ma jɛ́n nɔ káká yi gbadanu sín, donc é ɖo. A mi lɔ ɖó mɔ̌ lɔ a? Ɛyi. É byɔ́ mi lɔ mɛ. É ɖo dě sa ɖi sa ya. Nyɛ tɔ́ba nyɛ tɔn din ɔ́, a sɔ́ cassette ce bó ɖo xixo wɛ ɔ́, bó kpɔ́n vitesse e un sɔ́ bɛ́ nǔ ɔ́ ná, un yi káká káká bó fó han ko ɔ́, bó ná byɔ́ aya mɛ ǎ, a nyí a kpɔ́n a mɔ vitesse ɔ́ yi jí kpɛɖé. É ma nɔ mɔ̌ ǎ, é ná lɛ́ xlɛ́ nǔ e trad bló wɛ mǐ ɖe ɔ́ ǎ. Yɔ e bló mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖe bɔ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ lɔ ɖɔ mì ná bló ɔ́, é jɛ dɔ̌n bó régler ɔ́. Gamme ɖokpó, nǔ e ɖokpó e sɔ́ mɛ jɛ́n ná gbɔn káká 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 dó yi. Hǔn ɔ́ ná bó víví, han towe ná bó sɛ́ gbɔn alɔkpa ɖěbǔ ɔ́, é wǒ wezun ná dó wɛ ǎ. Lě e è sɔ́ ɖó ɔ́, é jɛ́n ná nɔ. Hǔn nyi lɔ ná nyí hansinɔ hán fí ɖěbǔ ǎ. Mǐdɛɛ tɔn ɔ́, mɛ e nɔ xo trad nyɛ ɖɔhun din bó wa dě tɔn có ná bɛ́ nǔ bó ná yi xo din ɔ́, é xwe byɔ́ gbɛtɔ́ 20 mɔ̌ ná kplá mì. Gbɛtɔ́ 20 mɔ̌ ná kplá mì, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ka ɖó yě yi bó wá ɔ́, è nǎ ɖɔ nǔ ɖě. A ka ko han nú we ǎ. Bɔ a jɛ dɔ̌n, mɛ ɖé ɖo kwɛ́ ɖɔ awe ná ná we bɔ a lɛ́ kɔ wá xwé ǎ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, azǎn nabí gbɛ é ná xɔ wɛ. Ɖó han e hwi ɖésú hɛn bɔ è lɛ́ lɛ̌ dó we ká han bɔ é jɛ dɔ̌n bó dó ɔ́, yě ɖo alɔ ɖě ná xo wɛ có mi ná lɛ́ kɔ gbadanu ǎ. Hǔn mi wá xwé ɔ́, mi kpó xovɛ́ kpó jɛ́n ná wá ɔ́, é lɛ́n tamɛ ɔ́, gbe ɔ́ ɖíe kpɛɖé ɖo así ce mɛ, è ɖokpó nɔ gbɔ nɔ yi byɔ́ studio ɔ́, bó nɔ bló mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔhun. Bɔ han énɛ́ ɔ́, è nɔ sɔ́ mì bló playback ná. Mǐdɛɛ e nɔ xo tradi lɛ́ɛ ɔ́, playback ma jɛ xá mǐ nɛ́. Playback jɛ xá mǐ ǎ. C'est-à-dire, mɛxó ɖé ylɔ́ mɛ dó bɔ kɛnklɛ́n wá bɔ un ɖó cérémonie, abǐ un ɖó manifestation ɖé, tɛ́nkpɔ́n bó wá ji han ɖokpó ɔ́, é jɛ xá mǐ ǎ. Mɛ ɔ́ lě e mɛ ɔ́ ɖe nú we, bɔ a nyí invité bó ná jínjɔ́n ayǐ, mɛxó lě ná fí bó ná nɔ ma ji han tɔn wɛ a yí micro. Má nyí mɔ̌ ǎ, mǐdɛɛ élɔ́ lɛ́ɛ ná bló playback ɔ́, é jɛ xá nǔxixo mǐtɔn ǎ. Nú é ná gbɔn sɛ́n ɔ́ jí, nǔ e mǐ nɔ xo ɔ́ ná gbɔn ali tɔn jí ɔ́, é jɛ xá ǎ. Abǐ? Éeǒ, é jɛ xá ǎ. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐ kpɔ́n hansinɔ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, han ji dó mɛ kɔn nɔ wá sukpɔ́? Énɛ́ éyɛ́ ɔ́, un to ná ɖɔ mɛɖé mɛ tawun ɔ́ jɛ́n ma tunwun ǎ mɛ. Ɖó nyɛ mɛ alɛ̌ví e xó ɖɔ din é ɔ́, ɖó ná gbajɛ fí énɛ́ dín, bɔ é ná wa nɛ̌ ɔ́, ba tó ná wá nyi lɔ gɔ́n hǔn, ɖó nǔ e zɔ́n un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nyi lɔ gɔ́n ma ji ǎ. Nǔ e ka zɔ́n ɔ́, un hɛn ná ɖɔ. Ɛɛn, tɛ́ wɛ zɔ́n? Voilà. Nǔ e jɛ ami ɖo así ce ɔ́ tó yi xɔ abɔbɔ abǐ é tó lɛ́ yi xɔ abɛ̌lá ɖo mɛɖé sí hǔn, un tunwun ǎ. Wɛ nyí tɛ́? Nyɛ tɔn din ɔ́, má nyí tɔba wɛ nɔ xo ǎ. Un nɔ xo tɔba é ɔ́, tɔba má nyí ajǎhún ɖě nɛ́. Mawu nɛ́ ka ná mì bɔ un tɛ́ fí ɖé è nɔ mɔ ɖɔ nǔɖé dǐndín wɛ nɛ́. Mɛ e tɔn nyí tɔba lɛ́ɛ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ e mɔ ɖɔ á nyaví ɖokpó ɖo aja bó ɖo nǔ élɔ́ kɔn ɔ́, yě ɖe gbe ná. Mɛ e winnyá bó nyí jɔwunjɔja nyi ɖɔhun lɛ́ɛ ɖɔ á nɔ nɛ̌ nǔ ná nyí mɔ gbɔn, bó ka nɔ dɔ̌n bó ji han sɛ́ dó mì ɔ́. Aziza ka bló nǔɖé bɔ é nɔ dɔn mɛ kɔ fɔ́n ǎ, a ɖɔ mi ná ji. Ɖó hansinɔ ɖěbǔ nɔ jɛ agun mɛ bó ɖɔ mì lɛ́ wɛ nyí tɛ́valé we. Han ce ɔ́, un wá bɛ́ gan kú din lóó, un sɔ́ se gan lóó, hansinɔ ɖě ko ɖɔ mɔ̌ gbeɖé bɔ un se ǎ. Yě jɛ́n nɔ nyí jǎnda. Wǎn ziza tomɛ wɛ ɖo mɔ̌. Bɔ mɛ ɖě ɔ́ kpɔ́n nukúnmɛ nú mɛ ɔ́, lě e un hɛn din ɔ́, mi ɖo tagba jɛ bɔ nyɛ alɛ̌ví un jɛ d'é mɛ din ná kplɔ́n nǔ mi ɔ́, mi ɖó suúlu, mi xwɛ bó tagba jɛ xá gbɛ̌ bɔ un hɛn ná kplɔ́n nǔ we ɔ́, xó ɔ́ jɛ nyi ɖésú jí aziza ná ɖɔ, é má sixú nɔ mɔ̌ nú we nɛ́. Fí aziza xó ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ ɖe ɔ́ nɛ́. Hǔn nukúnmɛ kpɔ́n nú mɛ ɖo aziza kpáxwé. Un ɖɔ jɛ nukɔn bó ɖɔ nǔ e nyɛ sɔ́ bó nukɔn yi ná nɛ́ nyí mɛsísí mɛxó e ɖo nukɔn nú mì ɔ́. Mɛ e ka wá bó mɔ ɖɔ nyɛ ko ɖe kɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é ba ná sí we ǎ ɔ́, a hɛn a gbɛ̌. Fí e hanjidómɛ ɔ́ gěgé nɔ wá tɔ́n sín ɔ́ nɛ́. Mɛsí, mɛ ma sí, nukúnmɛ kpɔ́n nú mɛ e ko jɛ nukɔn nú mɛ ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n hanxó ɔ́. Ee, hanu bɛ́ sín nɛ́. Ee nɛ́. Mǐ mɔ ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, bónú o han. Portable ɖě wɛ è nɔ sɔ́ bɔ dó ɖě wú din ǎ é. È sɔ́ ɖě ɔ́ bɔ dó ɖě wú bɔ han e ɖo ɖě ɔ́ nɔ byɔ́ ɖě ɔ́ mɛ. É tó nyí mɔ̌ wɛ è sɔ́ ɖó din ɔ́ un tunwun ǎ. O clé kpódó o carte mémoire wɛ wá gba to ɔ́. Ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ pirater han ɔ́, è nɔ sɔ́ mɔ bló kɔ CD, è nɔ sɔ́ dó nǔ ɔ́ mɛ mɔ bló ɖěvo. Énɛ́ tɛ lǐnlín dín dín tawun. Clé ɔ́, è nɔ sɔ́ portable ɖě bɔ dó ɖě wɛ ná byɔ́ mɛ. Vidéo towe è nǎ kpɔ́n ɖo portable jí, bɔ è ɖɔ gbɛ hun nukún wɛ. É wɛ zin mǐdɛɛ ɖ'ayǐ tawun din bɔ gbégbé a ɖe han tɔn ɔ́, a ma syɛ́n xú ǎ, kpó ɖiɖe tɔn wɛ, bɔ é ná kó ɖo mɛ xɔ tɔn mɛ. Bibédlá wɛ ná wa azɔ̌ énɛ́, un ka kpɔ́n é ɔ́, bon, é nyí gouvernement ɖé, togán ɖésú bɔ yi dó akɔn, é ná kpɔ́n te wú mɛ mɔ̌ é ná bó wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, é a ɖe tɔn ɔ́, a blǒ lancement fó bó byɔ́ xwé gbe ɔ́, xwékpá gban towe kó jɛ́n byɔ́ xwé gbe ga é nú din. Ɖó yě bǐ kó ɖó. É ma ɖo portable tɔn jí ǎ, é ka ko ɖo fí ɖé n'i. Nǔ e zɔ́n bɔ è mɔ sɔ́ sa nǔ xóxó ɖɔhun ɔ́ nɛ́. Hansinɔ é nɔ ji han, bó nɔ sa nǔ 30 000 exemplaires wá yi ɔ́, nú é tɛ́nkpɔ́n din bó sa 5 000 ɔ́, é ná dó gbe nú Mawu tɔn. Mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ wɛ zɔ́n. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ hansinɔ lɛ́ɛ ɔ́, ogbe vovo dídó ɔ́ nɔ nɔ yě mɛ, bɔ ɖó mǐ nɔ mɔ ɖɔ kɛkɛ́ nɔ wá tíin. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ é nɔ cí mɔ̌, tɛ́ nɔ zɔ́n? É wɛ un ko ɖɔ bó ɖɔ mɛɖé ma ná sɔ́ hwe ɔ́ wɛ nɔ zɔ́n nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́. Wɛ yě mɛ alɔgɔ́númɛtɔ́ lɛ́ɛ lɔ tɔn ɖě ǎ é? Éeǒ, ná nɔ fí din bó ɖɔ alɔgɔ́númɛtɔ́ tɔn ɖě ɔ́, alɔgɔ́nú nyɛtɔn e un ɖó ɔ́, é hwe ǎ mɛ, yě sukpɔ́ mɛ. Nyɛ ka ko yi ɖě gɔ́n din bɔ é ɖɔ nukúnmɛ e mɛ lě ɔ́ kpɔ́n nú we ɔ́ tɛ́nkpɔ́n bó ná sin tɔn ɔ́, nyɛ ko se ɖo alɔgɔ́ nyɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ǎ. Un se ɖo yě ɖěbǔ mɛ ǎ. É nyɔ́ wa, un ɖó gbɛtɔ́ bɔ̌su din bɔ éyɛ́ nɔ gbɛ́ nǔ mì tawun ɖɔ nya e ná bo lɛ́ ji han dó hun ma kɛ nu ɔ́, mɛ gěgé nɔ ɖɔ mɔ̌. Mi ɖésú mɛ jɛ́n ɖe. Kɛn ɔ́, mi ɖésú mɛ jɛ́n ɖe. Un ko ji han ɖɔ gbě yi ɖo nɔzo nukɔn ɖɔ é hú gǎn mǐ ma ɖɔ jɛ́n ɖo tagba e dɔn wɛ. Alɛ ɖɔ ma kɛn nu ɖé mɛ ní o. Vɛ̌ nyi kɔ kpɔ́n xwé tɔn gbe bó kpɔ́n xɔ towe mɛ. Azɔ̌ wiwa jaka ɖi wiwa, azɔ̌ gɔgɔ vɛ́ dó, bó ɖo tagba jɛ wɛ. Alɛ ɖɔ go tlóló. Tótóló só e xɔ bɔ kpɛn ma ɖ'é mɛ wɛ ɖo yě sí. Xwe bo ya fɔ ɖé ɔ́, yě ɖe ma sɔ́ ná jɛ lɛ́ ga xá mì kpɔ́n ɖo xo tɔn mɛ, có é gbɛ́ ba wá jú, bó ɖo kɔ tɛ wɛ. Gbě yi ɖo nɔzo nukɔn ɖɔ é hú gǎn mǐ ma ɖɔ jɛ́n ɖó gbě yi ɖo nɔzo mɛtɔn nukɔn, bó ɖɔ á, fí a xo nǔ e jɛ din ɔ́, é nɔ a tɛ́nkpɔ́n. Nɛ̌ a ka bló élɔ́ gbɔn? A hɛn a kplɔ́n élɔ́ mì a ɖɔ nɔ vɛ́ wǔ ɖo fɔn, mǐ nɔ sixú ɖɔ ǎ, é wɛ ɖo tagba dɔn wɛ. Nǔ e zɔ́n nɛ́. Nyi ɖokpónɔ ná nyí agban mɛ gbɔn ɔ́, xwe Abinɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kan ba wɛ. A nǎ tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé 21 33 52. Oh, allô, mɛ ɖokpó kó wá kan nɔ. Ah, bonsoir. Bonsoir. Nɔví, nɛ̌ mi nɔ nyí? Ahmed Kolawole, j'appelle depuis Paris. D'accord. Vous voulez intervenir dans l'émission? C'est juste pour saluer notre qui est en studio actuellement. D'accord. Sa chanson, là que ça fait. Voilà. Ça, vous avez parlé de la distribution des cassettes actuellement. Oui. Qu'est-ce que la Canal Plus, Canal Tropical, il y avait Canal Tropical dans le temps qui faisait la distribution des cassettes des artistes. Qu'est-ce que c'est devenu? D'accord. Est-ce que Canal Tropical existe encore? Et est-ce qu'on peut avoir les CD, enfin, toutes les sorties des artistes dans nos consulats? Parce que ça, c'est un gros problème. Quand on va au consulat de Bénin à Paris, il n'y a rien concernant le Bénin. Moi, j'étais parti une fois au consulat du Bénin à Bordeaux, qui est dirigé par un blanc, et c'est lui, c'est chez lui que j'ai trouvé des produits du Bénin. Ça m'a vraiment étonné. Je me disais, mais moi, comment ça se fait qu'à Paris, on n'a rien, pas ces Yovo là qui vendent des trucs venant du Bénin directement dans son consulat. Il a dit, mais voilà, c'est là que les collègues de Paris, voilà quoi. D'accord. Donc, c'est juste pour passer petit bonsoir à l'artiste. J'aime bien sa voix et puis j'ai jamais su qu'il était de Mono. Donc, Je pensais que c'était quelqu'un de Savanou ou bien de Glazoué. Mais c'est tout à l'heure qu'il disait qu'il est 100 % de Lalo, tout ça. Merci, au revoir. Ɖó en direct tlɔlɔ jí wɛ mǐ ɖe, nɔví mǐtɔn ɖo yovótomɛ wɛ a, mɛwigbéjí ɔ́ bǐ ɖo mǐ mɔ wɛ din. Hǔn é wɛ mǐ ná dó gbe tɔn nú nɔví e ylɔ́ din, bó ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, Canal Tropical wɛ nɔ hɛn han mǐtɔn lɛ́ɛ, kpódó Dynapel lɛ́ɛ kpó bó nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ kpo ɖo te din a? É wɛ é ɖɔ mǐ ná kanbyɔ́. Se xó tɔn sín xó énɛ́ ɔ́, gbɛ ɔ́ kó wá jɛ tɔ́tɔ́ mɛ. Tɔ́tɔ́ wɛ nǔ ɔ́ bǐ ɖe. Nǔ énɛ́ ɔ́, mǐ ná wá ba do tɔn n'i. Mɔ̌ ma ɖ'ayǐ ɔ́, Dynapel wɛ nɔ, agban nyɛtɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Dynapel nɔ wa tɔn ɖ'ayǐ. Mɛ fí mǐ ɖe din ɔ́, papa ɖésú ka sɔ́ wa nɛ́ dó, mɛxó ko wá xwé. Mɛxó wá xwé. Mɛxó ko wá xwé. Donc, ée mǐ ɖe, nyɛ ɖésú wá húzú producteur bó wa dě tɔn ɔ́, mǐ ka sɔ́ wa n'i ǎ. Énɛ́ ɔ́, ali nǔ énɛ́ yɛ ɖɔ din ɔ́, nyɛ ka se flansígbe mɛ ɖě ɔ́ bó kan nǔ mɔ̌ byɔ́ gbeɖé lɔ ǎ. É nyí énɛ́ ɖɔ hwan tɔn mɔ̌ wɛ ɖe, è nǎ tunwun lé è nǎ bló gbɔn é, è nǎ wa nɛ̌ gbɔn é. Bɔ din ɔ́, é nyí agban mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, bó nyí agban to mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ lě ɔ́, é ɖo dɔn ǎ. Dɔn ǎ wɛ é ɖɔ. É ɖo dɔn ǎ. Nǔ ɔ́ jɛ́n nɛ́ sín alɔ e mǐ ná sɔ́ éyɛ́ din ɔ́, numéro tɔn mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖó, é ná vɔ tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mǐ, mǐ ná ɖó numéro tɔn. Bɔ kancícá e mǐ ná ɖó, bɔ éyɛ́ ɔ́, é ná nyí nǔ mɔ̌hunwatɔ́ nú mǐ bɔ agban é gosín dě ɔ́, é ná nɔ wa nú azɔ̌ e alɔ é hɛn ná dó mǐ din mɛ ná nyɔ́ nɛ́. É nyɔ́, élɔ́ ɖo tó jí bó ɖo sísí wɛ, mɛ ɖěvo ná ylɔ́ sín yovótomɛ abǐ Benɛ́ɛ tomɛ fí. Allô? Oui, nɛ̌ mi ná nyí? Bonsoir. Oui. É ɖo sise. É nyɔ́, ná cɛ nú mi káká. Mɛɖaxó Alɛví, nǔ e mɛɖaxó kanbyɔ́ nɛ́. Non, xó kanbyɔ́ ɔ́ ɖo gǎngán sín, é hɛn ɔ́, é ma mɔ jɛ mɛ, é hɛn ná vɛ́ mɛ wú. Nǔgbó nǔ ɔ́ ka nyí mɛ ɔ́ tɔn ǎ, bɔ é zé bó wá húzú unflágbɛjí sín atín ná ɔ́, é hɛn ná vɛ́ mɛ wú. É ka lɛ́ ɖó mɔ jɛ mɛ ganjí ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ nyɛ wá fí bɔ un wá kan nú din có ná ɖɔ xó ɔ́ nɔ Tɔba ɔ́ lé Maxi sín hǔn wɛ. Fɔngbe ɖokpó énɛ́ ná bó ɖ'é mɛ ɔ́, hǔn mɛ e nyǐkɔ e ɖo Tɔba wú ɔ́ sɔ́ sú jɛ́n é ɖe. É nyí mɔ jɛ mɛ wɛ ɖǒ ɔ́, é nyí è nǎ tɔ́n ahwan mɛ ɔ́ wɛ ǎ. Mawu jɛ́n ka sɛ́ mɛ ɔ́ dó bɔ é ma nyí mɛ ɔ́ tɔn ɔ́, Mawu sɛ́ mɛ ɔ́ dó ɔ́, bɔ a nǎ bó gosín dɔ̌n bó tɔ́n ahwan mɛ ɔ́, a ɖǒ ná jɛ ayǐ ɔ́, nǔ e ná jɛ din ɔ́ jɛ́n jijɛ wɛ. Hǔn ɖo fí énɛ́ ɔ́, é nyí nǔ vo wɛ mǐ kpé ǎ, un mɔ ɖɔ nǔ ɔ́ jɛ́n nɛ́, nǔxúxú ɔ́ jɛ́n wɛ. Nǔxúxú ɔ́ jɛ́n wɛ. Nyɛ ka un ɖɔ ɖo xó ɔ́ mɛ ɖɔ mɛxó e nyí Tɔba tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe gbe ná bó ɖɔ nyaví Ajanu ɔ́ nɔ xo nǔ. Mǐ mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́ wɛ ɖɔ gbeɖé nǔ kún ná nyí mɔ̌ ó. Bɔ é ka nyí Mawu tɔn wɛ ɔ́, mǐ kpo ɖ'é kɔn káká jɛ din. Hǔn é nyí adingban wɛ a ɖó a, xókanbyɔ́tɔ́, Tɔba e nɔ xo ɔ́ jɛ́n dɔn xó ɔ́ bǐ wá. Énɛ́, mɛ ɖěvo wá kan nú technicien ɖo sise ɖo. Allô? Na te ɖó. Abattoir. Ahan, a ɖo abattoir égbé. É yí gbe ná we. Énɛ́ mɛɖaxó Sudɛ́si da tɔn ɖo ɖiɖɔ jɛ nukɔn ɖɔ mɛ jí é, ényí kasɛ́ti lɛ́ɛ din ɔ́, è nɔ zé mɔ̌to bo nɔ ɖo sisa wɛ, nɛ̌ ka gbɔn a jí, énɛ́ jí wɛ mǐ ná yi hwɛ̌. Éeǒ, é nɔ jɔ mɔ̌ nǔgbó, nyi jɛ́n ma yí gbe bo bló ǎ. É ɖɔ xovɛ́ wɛ a jí. Mi ɖésú ɔ́, mi nɔ sa ɖ'ayǐ bɔ fí e mi ka ɖe din ɔ́, mi sú hɔn. Ɖo kléwún mɛ ɖo xó énɛ́ ɔ́ tínmɛ tɔn mɛ ɔ́, hɔn e éyɛ́ sú ɔ́ ní ma ɖó azɔ̌ ɖěvo wɛ ǎ. Bɔ azɔ̌ ɖokpó énɛ́ jɛ́n a ka ɖó ɔ́, nɛ̌ a bló gbɔn? A hɛn a yi nɔ Carrefour ɖe. Mɔ̌ jɛ́n a bló. Bon, é ka nyí azɔ̌ e nǔ ɖokpó énɛ́ jɛ́n a nɔ wa, bó nyí hansinɔ, bɔ azɔ̌ ɖé ma sɔ́ gɔ́ ná ǎ. Jlǎ jɛ́n a jlǎ sín, ɖó nǔ e nɔ wa mɛ jɛ́n è nǎ ɖu nǔ ɖe. Hǔn nǎ ɖɔ dandan ɖɔ xovɛ́ jɛ́n wɛ ǎ. Nǔ e nɔ wa ɔ́, é mɛ jɛ́n nǎ ɖu nǔ ɖe dandan wɛ nɔ zɔ́n mɔ̌. É ka ɖo mɔ̌ có nyí mɛ bǐ wɛ ná bló ǎ. Asi Amalaxu, énɛ́ ɔ́, tínmɛ tɔn nɛ́ ná we nɛ́, bɔ é wá yi ɔ́, a ɖɔ mɛ ce ɖě ɔ́ hɛn. É ɖo titomɛ ɖě tɛ́ zé ɖ'ayǐ wɛ mi ɖe bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e mɔ è ka ɖe é ɔ́ ɖe? Piraté nɛ́, piraté sín ali jí. Énɛ́ ɔ́, xó énɛ́ e ɖɔ ɔ́, é víví nú mì, é cí ɖi vǐvɛ́ e wǔvɛ́ e se mǐ ɖe ɔ́ ɖésú se. Ényí gǎn to sɔ́ mǐ mɛ e ɖo fí din lɛ́ɛ, mǐ hɛn mǐ ná dó alɔ mǐɖée bó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ togán e ɖo fínɛ́ din é ná se, bɔ alɔ ɖé mǐ ná sɔ́ bó ná mɔ bibe dlá, bɔ assemblée hɛn ná wa dě tɔn, ɖó nǔ e ɖɔ din ɔ́, nú é má nyí mɔ̌ ɖo Benɛ́ fí ǎ, é gbɔ gbɔ han jí ɔ́, é ná nyɔ́ hú. Mɛ e ɖɔ xó din ɔ́, nú un tunwun i vlafo wɛ ɔ́, nǎ yí numéro tɔn. Bɔ tuto ɔ́, fí ɖé wɛ è nɔ bɛ́ sín. Fí ɖé wɛ è nɔ bɛ́ tuto sín, bɔ é nɔ dó yi nukɔn. Dantɔkpá e ɖo jijɛ fínɛ́ din é ɔ́, a ba gbegbe axi ɔ́ ná jɛ nukɔn tɔn ɔ́, é má nyí jɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è sa ǎ, é ka nyí takín kpowun wɛ bɛ́, có égbé din ɔ́ è nɔ yi blá xɔ mɔ̌to ɖo axi ɔ́ mɛ. Bɔ é wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé kánflamɛ o hanjidómɛ. Hanjidómɛ ɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ zé mɔ bɔ è nɔ mɔ tɛn dó sa nǔ ná, ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ mi nɔ bló mɔ̌ a jí. Mi ka hɛn ɔ́, mi kpódó mi kpó nɔ ɖo hanjidómɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ mɔ yě gbɔ ǎ, ná mɔ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ, mi ka hɛn ɔ́, è nǎ jó énɛ́ dó a jí. Mawu ná zún da ce ó jɛ dɔkun wɛ a? Zuntɔ́ ce ɖɔ ta tɔn gɔ́n ní ná zún nɔ towe ɖɔ gogo nú tɔn wí ní. É nyí akwɛ́ énɛ́ jɛ́n ná ɖó mú dɔkun bó yi. È nǎ ji han dó mɛ ɖó akwɛ́ ná mɔ wú kpiɖé a? Nɔví, xó élɔ́ ɔ́ é nyí mǐ ná sɔ́ wú dó sa nǔ sín xó ɖé wɛ ǎ. Mɛɖé ko kan xó ɔ́ byɔ́ din. Nǔ ɔ́, è ɖe kɔn bónú nukɔn yi wɛ ɖe a, nú mɛ e kpó mɛ kpó ɖo kpɔ́ mɔ jɛ mɛ má nyí ɖokpó lɛ́ɛ ǎ, é wɛ tagba nɔ wá. Ényí mǐ nɔ ɖɔ bó nɔ dó sa nǔ wɛ ǎ, xó wɛ nyí bó ɖe, bɔ nú hwenu xó ɔ́ bɛ́ wɛ a tunwun ɔ́, a mɔ ɖɔ gǎn to sɔ́ lɛ́ɛ bǐ xó ɔ́ mǐ yi akpo mɛ, bó ɖɔ xó ɔ́ kún nyɔ́ ó. Wǎ lɛ́ɛ nyi e ɖo han jí fí din ɔ́ yi, bɔ mɛ wegɔ́ ɖě ɔ́ wá ǎ, bɔ mǐ ɖɔ ǎ. Nyɛ ka ɖo fí din ɔ́ nyí è nǎ ji han dó mì zǎnzǎn, bɔ nǎ ɖi xɛsi tɔn ɛ jí dó mì zǎnzǎn có hwemɛ ná wá hɛn ná ná sin tɔn. É ka dɔn to yi nukɔn ǎ. Nyɛ mɛ fí din é ɔ́, nyɛ ko mɔ ɖɔ mɛxó nyí Mawu gba wi nú we ɔ́, xó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖɔ ǎ. Ɖó é ɖɔ din ɔ́, autorité wɛ ylɔ́ mì ɖɔ. É wɛ zɔ́n bɔ xó ɖé ná bló dǐndín ɔ́, nyɛ sɔ́ nɔ kɛ nǔ d'é mɛ ǎ. Énɛ́, bónú toví tosi lɛ́ɛ è ka ba bó ɖɔ jí éyá mi bó wá nɔ kpɔ́ ɔ́, mi ka yí gbe bó ná nɔ kpɔ́ a? Un ɖo ɖiɖɔ ɖɔ fí e nyɛ ɖe égbé din ɔ́, nú gǎn e ɖo to jí din ɔ́ ylɔ́ nyɛ din bó ɖɔ sɔ ɔ́ mi ná nɔ kpɔ́ ɔ́, nyɛ ɖo d'accord. Un ka ɖo d'accord ɖó un ɖo han ji wɛ, mɛ e kpó nyɛ kpó ɖo han kpé ɔ́ hú gǎn mì wú ǎ. Toví lɛ́ɛ ba ɔ́ tɔn wɛ. Amɔ̌ a yě ɖo han ji hú mì, é fí e un ɖe din ɔ́ sɔ́ wa dě tɔn énɛ́ tɔn wɛ ǎ. É wɛ un tínmɛ ɖɔ han gbɔn nukɔn ce zǎnzǎn có hwemɛ ná wá ná ná sin tɔn. Ji dó han mɛ ma kpɔ́n. Alɛ̌ ɖɔ Aklúnɔ mɛ ɖó wɛ nɔ dó mɛ jí. Émí kún mɔ ɖó mɛ ɖé nu bó sɔ́ ó. Gbɛ wɛ ná nyí bɔ gběgbé. Oyǐnbú Mawu ɔ́ ji vǐ tɔn e jɛ́n wɛ ko xɔ kwɛ́. Bɔ aziza wɛ ná mì bóní toví lɛ́ɛ mi kplé hweɖénu bó ɖɔ é kún nyɔ́ ó, hanjidómɛ kún nyɔ́ ó ɔ́, ná se gbe mitɔn, ɖó un kún nɔ ji han ná tín ó. Mɔ̌ un ma nɔ ji ní zun, un kún nɔ ji nú kan ó, mi wɛ un nɔ ji ná. Mi ɖɔ é kún nyɔ́ ó ɔ́ ná jó nǔ ɔ́ dó, amɔ̌ hanjidó mitɔn wɛ ná zɔ́n bɔ ná bɛ́ xɛsi bó ɖɔ mi nú ma ɖɔ gbó ɔ́ ɖe mɛ ǎ ɖo danzíza. Kɔ́vodún ɔ́ ɖésú ɖo nyi lɔ xɔ kpá. Mɛ ɖěvo ɖo kan nú bɔ technicien ɖɔ mɛ jí ɖé émí ná yí mɛ e ɖo fínɛ́ é. Allô? Allô? Nɛ̌ mi nɔ nyí? Ahan. É nyɔ́, é ɖo tó jí ɖo sisi wɛ. Un to fí. Tɛ́ kɔn nyí gbonu ɔ́? Ɖě è nɔ dó aya mɛ. Ok, ok, é nyɔ́. É ná cɛ nú we, ok. Énɛ́, mɛ ɖěvo ko lɛ́ vɔ́ wá bɔ mǐ ná yí mɛ. Allô? Oui. Xwéfɔ́n. Eric Tevɔ Ìjlɛ́. Eya. É ko yí gbe énɛ́ ɔ́ tɔn. É ko yí. Énɛ́ mɛɖaxó kanbyɔ́, télélé mɛ nukɔn wɛ è nɔ ylɔ́ han yɔ̌yɔ́ énɛ́ e mi ɖe tɔ́n ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ, bɔ télélé mɛ nukɔn xó tɛ́ ɖɔ wɛ ka ɖe? Un ko ɖɔ ɖɔ aziza ɖěbǔ kún nɔ jɛ agun mɛ bó nɔ ɖɔ mí lɛ́ nyí tɛ́ vá le we ó. Nyɛ tɔn, a sɔ́ han yɔ̌yɔ́ bó xo kákákáká bó yi fó ɔ́, mɛ e nyí kɛntɔ́ ce ɔ́ ná ɖo nyɔxwín ɖu wɛ ɖo fí ɖé, mɛ e yí wǎn nú mì lɛ́ɛ ná ɖo jǐ lɔ́n nyi wɛ. Ɖó hansinɔ ɖé wɛ ji han to mɛ fí, é cí ɖɔ doyen han wɛ ɖɔ agběta woyo kún nɔ xo dó do ó. É ɖo aga wɛ. Xu fɔ́n nɔ xo dó. A ka lɛ́ xo tó amɔ̌ ɖɔ mɔ̌ nǔgbó é kún nyí xó énɛ́ ɖo adingban tɔn wɛ ó. Nyɛ ɔ́, han e nyɛ ji ɔ́, nyɛ sɔ́ nɔ kpan nukɔn mɛɖé din mɔ ji han dó ɖó nǔ e ná ɖɔ nú mɛ ɔ́ ɖe ɔ́, un sɔ́ tunwun ǎ. Mɛ ɔ́ ka sɔ́ si ɖɔ nú mì, bɔ han wɛ ná ji dó mì din ná lɛ́ bǐ kún nɔ xo tɔba ó ǎ. Hǔn énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ nyɛ ɖe sín bɔ un wá nɔ xlɛ́ nyɛɖée ɖɔ tɔba ɔ́, un kún ná lɔn gbeɖé bɔ é ná fɛ́ sín alɔ ce nu tɔn wɛ nɔ xo. Ɛ hanjidómɛ, òde tɔn, òkété mǐ nɔ ɖɔ ɖ'ayǐ nɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ɖ'é mɛ ǎ. Énɛ́ ná cɛ nú we káká, mɛ ɖěvo wá kan ɔ́ nu. Allô? Ah, oui. Nous tchans. Eya. Dó gbe nú yě mɛ bǐ nú mì, mɛ ɖěvo ɖo kan nu. Allô? Allô? Nɛ̌ mi nɔ nyí? Allô, Dan. Oui. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí. Yě ylɔ́ nyɛ ɖɔ Beniyanou François. Mi ylɔ́ mi sín Akpákpa. Énɛ́. Ó da. Oui. A ma ɖě wɛ sú nyí gbɛtɔ́ ɖagbe ɖó ɔ́, é jɛ a nɔ lɛ́ kplá gbɛtɔ́ ɖagbe wá. Ami. A mɔ mɛ e a kplá wá, dǒ gbe n'i nú mì. É ɖo gbe nú wɛ. Da. Oui. É wó ɖɔ xó ɖé ɖ'ayǐ. É ɖɔ aziza gbɔn vo nú hansinɔ. Mǐ nɔ mɔ ɖo to mɛ fí bɔ gbɛtɔ́ ɖe bɔ Mawu nɔ ná yě bɛ́ aziza, bɔ yě nɔ ɖó gbe ǎ. Bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná nɔ zé nú mɛ ɖé, mɛ e ɖó gbe, bɔ mɛ e ɖó gbe ɔ́ ná ji. Amɔ̌ égbé din ɔ́, é sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Mɛ ɖé cí te kpowun ɔ́, é ná ɖɔ Dawa wé le boss, nous te saluons, káká bɔ é nɔ ɖɔ énɛ́ ká bɔ han nɔ fó. Mǐ ɖó ná byɔ́ nukɔntɔ́ to élɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ e ɖo han xo hɛn gblé lɛ́ɛ ɔ́, nú mɛ ɖé se bɔ É cí ɖɔ kan ɔ́ wá nɛnɛ́ kpɛɖé ɖɔhun. Ó, mɛɖaxó Alɛví, ná cɛ nú we ɖó mǐ ylɔ́ we bɔ tenu ɔ́ a wǎ lobo wá bɔ toví tosi lɛ́ɛ kpó mǐ kpó nɔ kpɔ́ bó nɔ nǔ wa élɔ́ kɔn bó ɖɔ xó tɛ́ a ka ɖó bó ná ɖɔ nú toví lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ nú alɔgɔ́númɛtɔ́ mitɔn lɛ́ɛ, bó ka ná ɖɔ nú togán lɛ́ɛ. É nyɔ́, alɛ́ ɖɔ mɛ e ɖa, ògì oya xi tó nú e ní mɛ ɖé ma xɔ, sɔ e ma sɔ ná lɛ́ ɖa ɖé. Un tɛ́ agban ce ɖo axi tó bó ní mɛ ɖé ma xɔ, ɖiɖatɔ́ ná lɛ́ ɖa, toví lɛ́ɛ mi ɖɔ nǔɖé. Radio Cap FM e mi nɔ ɖótó ɔ́, mi wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo hɔn wɛ, káká bɔ Alɛví wá ɖo nu kɛ wɛ. Mi wɛ nɔ sú courant kwɛ́, mi wɛ nɔ xɔ crédit ó nɔ ylɔ́. Gǎn e ɖo xwé ɔ́ wɛ dó wɛn mi ó ɖɔ nyi ní gbán hun hɔn có mi mɛ e ɖo xwé gbe lɛ́ɛ mi ná se, azɔ̌ wa ɖo fítɔ́ lɛ́ɛ mi ná fɔ́n jijɔ xo, ɖagbe jɛ́n ná nyí. Togán lɛ́ɛ mitɔn ɖíe loo, To e mǐ ɖó ɔ́ ɖíe tó gblógbló wɛ é, bɔ é zɔ́n mi ɔ́, mi nɔ yá wǔ se bléwún. Ɖagbe ɔ́ wɛ ɖɔ hɔntogbó jí jɛ́n nɔ cí. Nabí ɔ́ mi bo ɖɔ, to ɖé ma nɔ yi nukɔn han mɛ vo. Linlin ɖé ɖo mɛɖé sí kan ná dó kɔ wɛ ɖe a, zo ná yi jɛ wá ɖe ɔ́, hanjá ná ɖótó ná jó dó. Hwɛn mi dó alɔ hansinɔ, bónú pirate ní fo. Énɛ́ ɔ́ byɔ́ mi wɛ un ɖe. Énɛ́ ɔ́, mi ná sɔ́ énɛ́ sɔ́ ɖó jɛ́n jɛ́n mɛ. Mǐ ná dó gbe Sizo Majiwe, ami mɛ e nyí Benɛ́ví súnnu nyɔ̌nu lobo ɖo tó ɖó mǐ wɛ káká bɔ gan xó e dó ahwan wé, un dó gbe tɔn mi. Mi dó gbe nú hansinɔ Lɛ̌ví, dó gbe nú mɛɖaxó Bɛlami ɖo cɔxwíxwí ɔ́ jí lobo sɛ́ dó bɔ gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɔ. Nɔví mǐtɔn ɖo yovótomɛ wɛ, amɛvítomɛ fí ɖé lo ɖó tó nǔ wa élɔ́ e dó ahwan wé bló égbé din ɔ́, dó gbe tɔn nú mi bó ɖɔ mɛ jí ɖé é yi hweɖěvonu.